Hei! Täna on esmaspäev ja on 20. veebruar. Sellel poisil on sünnipäev. Kas sul on sünnipäev, Semmu? Sünnipäev on. Sul palju õnne, Semmu. Palju õnne sünnipäevaks. Tegelikult see aasta on see sünnipäev kuidagi natuke teistmoodi. Ta saab 2-aastaseks või noh, sai siis täna 2-aastaseks. Ja lugu on see, et me käisime nädalavahetusel temaga lemmikloomade kiirabis, sest et see oli tegelikult juba tollel nädal, kui Kristjan puhkas, äkki oli mingi 7. veebruar äkki, kui Sämmi hakkas öösel niutsatama, kui ta nagu püsti tõusis, lamama läks, diivani peale tuli. Ja siis ma sain aru, et okei, midagi on valesti. Hommikul me helistasin arstile, me saime arsti aja samaks päevaks. Kristjan käis tema arstil, Sämmi sai siis mingisugused valuvaigistid / põletiku eemaldid. Ja siis ta nädal aega oli nende peal, arvati, et lihtsalt on mingisugune põletik tal. Nädal hiljem siis said rohud otsa. Ja me vaatasime, et okei, kõik on fine, et muidu öelda, et kui nädalaga nagu olukord ei parane, et siis tuleb röntgenisse tulla. Oli nädala pärast oli kõik fine, siis ma mõtlesin, et all good on ja nüüd laupäeval hakkas ta hommikul uuesti niutsatama. Ja see kord kuidagi asi eskaleerus nii kiiresti selliseks, mis ta enne ei olnud, et põhimõtteliselt kõigepealt ta niutsatas lihtsalt lamama minemisel. Ja järsku ta ei suutnud enam isegi kõndida, või noh, ta on julgenud kõndida, sest ta oli valus. Siis ta lihtsalt seisis keset tuba saab ajalga vahel ja ta oli lihtsalt nii valus. Ja siis ma otsusime, et okei, ma helistasin Petsitisse sinna samaks päevaks. Ma oleks malas kelle 8 aja saanud, aga Kristjan pidi minema ühte üritust pildistama, nii et seda me ei saanud kasutada. Saime järgmiseks päevaks aja. See olukord oli ikkagi nagu siuke, et ma otsustasin, et ei, et me ei jõua seda järgmise päeva ära oodata. Ja me läksime loomade kirabisse. Ja seal siis talle tehti narkoos ja röntgen. Röntgenis küll otseselt midagi välja ei tulnud. Et pigem välistati mingeid asju, mis oli ka nagu minu ikkagi tulemus. Ja siis pandi uuesti samade valuvaigistite peale ja arvati, et äkki on siis mingisugune liiges side rebenenud. Ja seetõttu on ta siis nüüd ka nädal aega meil siuksel rahulikumal režiimil, et ta on põhimõtteliselt kogu aeg toas. Õues ta käib ainult koos minuga, joostada ei tohi, hüpatada ei tohi. Et nüüd ta on meil siin jah toas ja seega on see sünnipäev natuke teistmoodi see aasta. Et ta väga tahaks õue minna, ta praegu ka seal välisukse juures ja mingi laske mind välja. Aga ei saa lasta. Ja nüüd on meiega liitunud üks väga unine beebi. Põhimõtteliselt, kuna see nädal ka Kristjanit ei ole, siis see tähendab minu jaoks seda, et ma pean käima Sämmiga jalutamas. Ise kogu aeg. Ma saan hakkama, ei ole hullu. See ei ole tegelikult midagi kohutavat. Mida mulle tootan ka see nädal on ikkagi mu küünad, sest et mul on nagu üks küüs ühelt käelt maha tulnud, siit on pöialt maha tulnud. Ma ei tea, mis värk sellega on. Võibolla on asi selles, et ma pesen oma käsi nii tihti. Ma neljapäeval viimast korda teen keellakki ja siis hakkab mul juba olema keelkünte hooldus, sest et ma panen siis nagu keellakasemel keeli. Kas teed lef-lef kaamerale ka? Teed lef-lefa, tupli, jaa, lef-lefa! Ja täna me siis hakkamegi tegema kanasuppi põhimõtteliselt, aga see on siis kookospiima, lahja kookospiimaga. Ja seal ma kasutan siis ka köögivilja segu, et ma ei viitsi hakata köögivilju äraldi hakkema selle jaoks, et kui on olemas segud. Mingisugused olid isegi soodsad, nii et ma sain suht soodsad selle materjali ja kanakints ja ongi hästi. No nii, põhimõtteliselt suppi sisse läheb siis kanakints. Siis ma leidsin siuksed köögivilja segud. Siis läheb sinna siuke kookospiim. Ja lisaks ma panen siis ühe või kaks siukest kuubikud ka sisse.
ma ei tee seda täielikult ainult kookospiimaks, sest kardan, et see jääks muidu liiga rammus. Kuigi ma kasutan seda light kookospiima, siis ikkagi nagu ma kardan, et see jääks liiga kookosane. Ja sellepärast ma arvan, et see lahjendamine veega on isegi nagu mõistlik. Teisipäev, täna on vastlapäev ja ma loodan, et kui seda videot vaatate, et siis teil oli tore vastlapäev. Mina praegu siis jalutan moolat magama. Mul läheb oma esimes päev on ja kuidas sellest ärkab, siis me läheme mu sõbranna juurde. Jalutame mina, mu sõbranna ja lapsed siis ühte pagarjärisse, võtame sealt teha paremat ja siis läheme teema juurde kohvi jooma ja oma igasuguseid häid asju, mis me ostame sööma. Nii et tuleb sõike tore päev. Ja peale seda ma lähen tõenäoliselt oma ema juurde. Ja seal me sööme vastlakukleid, nii et ma plaanisin, et see nädal tuleb sõike hästi kavas nädal, siis tundub, et täna tuleb väike rand. Käisime krustumis. Siis on teistest ära põhjus. Siuke. Ja päris hea on. Kas sulle maitseb pä? Sulle maitseb pä. Tere lumist kolmapäeva. Nagu näha siit tagant, siis lisaks Moonale on meil mega palju lund. Ma arvan, et see on vabariigi aastapäevale nagu nii-öelda ajakohane. Või noh, vabariigi aastapäevale kohane, et lumi on maas. Et see on minu arvus suht alati iga aasta nii ja see on tore. Täna me ei tee suurt midagi. Et tõenäoliselt me käime Moona kõhtu poole Kristjani ema pool. Ja toome sealt munad endale. Ta mingi tuttav toob nii-öelda talukanade mune, mis on alati parem kui poe omad. Ja see on pretty much kõik, mis me täna teeme. Et ma täna veel tegi Sämmile maiuseid. Me nüüd käime jalutamas niimoodi, et Moona on mul kõhukotis. Ja siis me niimoodi jalutame. Et mu ema pakkus selle idee välja, et kas ma ei tahaks niimoodi käia ja nüüd ma siis käingi.
Ja tegelikult toimib päris hästi, et selg küll on natuke läbi juba, aga ei ole hullu. Hei, käes on neljapäev. Joon siin oma hommikukohvi. Täna siis ma lähen kella umbes 5 linna. Ja mul on kell 5:30 on küüned. Tegin endale väikse pudru. Sest sööma peab ka. Ma käisin just jalutamas, nii ma olen sõike paralt punane näost, aga mul tuli jalutamise ajal üks mõte, millest, mida ma võiksin siin nagu jagada. Miks ma üldse panen endale nagu küüsi? Põhjus on hästi lihtne. Üks asi on see, et noh, ilus vaadata, eks ole. Teine asi on see, et ma nokin oma sõrmi niimoodi siit nurgast kogu aeg. See tingib selle, et mul on pöidlad siuksed. See on nagu nii sundkäitumine, mida ma teen. Ma ei saa aru, miks ma seda teen. Tõenäoliselt on seal mingi ärevusmängiprolli. Ja kui mul küüsi peal ei ole, siis see, no need pöidlad ongi minu reaalsus. Lihtsal sõrmedel nagu väga ei olegi. Keskmisel sõrmel on ka siuke nagu kerge, et ma pöidaga kipun tegema. Mul küüred peal on seda juhtu. Kõik on üli hästi. Nagu väga harva juhtub, kui mul tõesti on mingi ärevam seis või midagi siukest. Aga kui mul küüsi peal ei ole, siis vahet pole, kas on ärevus või ei ole, mul toimub siuke asi kogu aeg. See on nii vastik, sest see on ju valus ja see on põhjus, miks ma hoian küüsi peal nii-öelda. Ma mõtlesin, ma jagan seda, et äkki kellelgi on samasugune situatsioon. Sellest jälle ei räägita, aga paljudel on see, et kui küüsi peal ei ole, siis nad kipuvad küüsi närima ja samamoodi neid sõrmääri närima, et ma kipun ka seda tegema ka, lisaks selle nokkimisele. Et jah, see on miski, millest ei taheta rääkida, see on piinlik ja nii, aga ma arvan, et kui keegi seda näeb, kes seda ka teeb, siis tal on siuke hea äratundmise moment, et ei ole üksi, ma teen seda ka. Muidu on täpselt see tunne, et ma olen üksinda, et ma teen üksi seda, aga tegelikult on need inimesi veel. Veebruar, ilusat vabariga aastapäeva kõigile. Ma sõidan praegu ülemistele Kaspari juurde massaaži. Ma näen iljalt hea välja, ma tean, sest ma kuidagi, ma ei tea, käin jokutama kuidagi ja ma ei tea, tegelesin mingi 100 erineva asjaga, millega ma ei peaks tegelema sellel ajal, kui ma pean minema hakkama. Nii et ma nüüd kihutan, lubatud piires, igatahes. Ja ma peaksin tegelikult jõudma täitsa õigeks ajaks, nii et kõik on hästi. Eile ma salongis tegin hästi vähe klippe, tegingi selle klippi, mis te siin näete, nägite. Ja ma tehniku töö ajal ei teinud klippe, sest et ta ei soovinud seda, mis on nagu fine, et ma ei hakka elu sees kedagi sundima midagi tegema nii-öelda ja olema nii-öelda spotlightis. Ning jah, nüüd ongi see, et ma nüüd kimaan sinna massaaži, ma olen seda täiega koo oodanud. Nii, mingi korraliku kiirustamise tulemus. Olen ma siis ülemistel jõudnud. Ja nüüd ma siis jalutan salongi. See on laupäev ja eile siis peale seda, kui ma massaažis käisin, ma läksin ema juurde. Ma ema juures ei saaki midagi filmi, sest mul sai kaamera tühjaks ning ma ei jõudnud seda kodus piisavalt laadida. Aga see väike klipp siis crème brûlée'st, mida me seal sõime, oli väga maitsev crème brûlée. Täna on siuke kodune päev. Ma olen eilsest massaažist siuke suht lödi omadega ja ei jaksa väga midagi teha. Me veel lähme sauna. Massaaž oli mega mõnus. Ma väga soovitan Kasper juurde minna. Tema juurde tuleb küll päris pikalt aeg ette broneerida, aga ma jään alati väga rahule.
tõesti väga-väga meeldiv oli, et ei ole nagu selline valus massaaž, vaid on selline hästi mõistliku, selline tugevusega kõik, et ja Kaspari info siis leiate ka siit video kirjeldusest. Ma tõmbangi siin kohal siis selle vlogi kokku. Ma loodan, et oli tore, et sulle meeldis ning näeme juba järgmises videos.